Россия телеканалына Къарачай-Черкес кърал телевиденияны къарачай бёлюмю кесини бериуюн башлайды. Эртден ашхы болсун, республика! Биз студиябызгъа хар къуру да миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан жашларыбызны, къызларыбызны чакъыргъанлай турабыз. Ала уа кимледиле? Ала уа миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан адамладыла. Спортда, культура, санагъатда, эл мюлкде, сёз ючюн, медицинада ала миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан сыйлы жашларыбыз эмда къызларыбыздыла. Алайды да, бюгюн да аллай адамланы бири бизни студиябызны эртденги къонагъыды. Ол а Къарачай-Черкес Республиканы эл мюлк министерствосуну заместители Ижаланы Хусейди. Хусей, хош келигиз. Сизни кёрюрге бек къууанабыз. Сау бол. Студиябызда. Кесибиз да биз билгенден, сизге тюнене бек сыйлы грамота да бергенле, аны бла бирге Къарачай-Черкес Республиканы эл мюлкюню махтаулу къуллукъчусу деген сыйлы атха да тыйыншлы кёргендиле. Алгъышлайбыз сизни. Сау болугъуз, Аллах разы болсун, Аллах алгъышлыкъ этсин. Хаман ма былай чакъырып сый бересиз. Аллах сизге разы болсун. Хусей, энди биринчи грамотаны, ма бу махтау къагъытны аллында айтырыбыз, соруубуз: ма бюгюнлюкде эл мюлк министерствобуз, къайдам, бюгюн болуму къалайды? Бюгюнлюкде, мен ангылагъаннга кёре, бек аман аллына барады, къайсы тюрлю направление бла да. Бюгюннге дери, къайдам, бола да тургъан затладыла, алай болса да, ма башчыбызны айтхан заты бла, Рашид Парсуевични, кеси да анда башында сёлешип, кёп тюрлю разный программаларыбыз бардыла. Болгъан жаны бла къуру сельский хозяйстводан сора да сельский территория деп бар бизде аллай программа. Анда да, например, ма суу тартхан, школ ишленнген, жолла, кёп затны бир да аман иги этилгеннге санайма, мен ангылагъан бла. Къуру малчылыкъдан сора да бир да аман уллу развиваться этип баргъаннга санайма республикабызны. Энди бюгюнлюкде бизни миллетибиз эртдеден да малчылыкъ, жерчилик бла кюреше келеди. Бюгюнлюкде малчылыкъны юсюнден айтсакъ, ол къалайды, аны болуму бюгюн кюннге? Малчылыкъны бюгюн кюнлюкде айтсакъ, къайдам, ёсгенден ёсюп барады. Бюгюнлюкде ма жаш тёлю, кёпчюлюк ма бу атла бла, зат бла, кесигиз да кёресиз, хаман разный переходла болуп, разный программала болуп, къайдам, анга да, например, бир атха, ма племенной хозяйство болса, анга определённый бир субсидиясы барды. Хар атха, къайдам, поддержкагъа почти 8000 сом бла копейклери да бардыла. Къуру ол тюлдю, ол направление. Андан сора ма къойчулукъгъа, например, бир къойгъа ма определённый бир ставкалары барды. Акъ къойгъа да, къара къойгъа да, племеннойгъа да, простойгъа да. Ким кюреширге излегеннге не тюрлю жаны бла да барды болушлукъ, къайсы жаны бла да. Энди бюгюнлюкде ма акъ къой дедигиз, къара къой дедигиз. Къарачай къойла бла кюрешген адамла кёпмюлле? Къарачай къойла бла бардыла, бек уллу хозяйстволарыбыз барла. Бюгюнлюкде ма Махар деп племенной хозяйствобуз барды, белгили, къуру бизге белгили тюлдю. Ол болгъан Россиягъа да белгили уллу хозяйствосу барды аны. Къуру къойлары жокъду, яклары да барды. Яклары да барды, Учкулан ёзенде тутады. Бек белгили адамлалла, бек кючлю развиваться этип баралла. Къарачай малны бизде игилиги бизни жерлеге бир да аман келишимди. Аны, сёз ючюн айтыргъа, ма къыш да, жай да кёпчюлюгюн кютюлюп чыгъылады. Меннге мындан алгъа бир къонакъла келелле да тыш къралдан. Сора соргъан этелле. Былай да былай къалай болады ол десем, ийнанмайын кеслери келдиле. Бизден малла алып кетдиле ала кеслерине анда. И быллай эт биз кёрмегенбиз деп, бек аман уллу сейирсиндиле адетлерибизге да, былайда къарачай жашла кёргюздюле, атлада айландырдыла. 20 градус сууукълукъда къарачай мал кесине отлау табып, отлагъан эте эди. Анга былай бек сейир къарадыла, былай къалай болады бу зат деп. Ол къалай дейди, къалайгъа баргъан эдигиз? Ол ма Зеленчукский районнга баргъан эдик. Зеленчукский районунда къая тюбюне чыкъгъан эдик. Болгъан жерде къар болуп, бир ачыкъ жер, хазна болмагъан орунда ма алай чыгъаргъан этген эдик. Андан сора аны бла къалмайын, айтдым, энди атларыбыз да барды. Къарачай атларыбыз барды. Къарачай тукъумлу атланы, ала да ма алай этелле дегенимде, сора былай бек да ийнанмагъаннга ушатдыла, переводчиклери бар эдиле. Сора айтама, келигиз, заманыгъыз бар эсе, дейме. Анда биз жанында Схауат ёзени деп барды, Зеленчукский районда. Кесим просто андан болгъанма да. Сора ары чыгъардыкъ. Башына чыгъарып барабыз да, машинала бла бара келебиз да, сора машинала бла баргъандан ары атлагъа минерге керек болдукъ. Сора атла бла чыгъып барабыз башына, бир талай адамлары да бар, ала да бар. Жол жокъду. Была ийнанмагъанча этген эдиле. Чыгъып барып къарасакъ, ала да ма киши болмагъан жерде жерни къазып, аш табып, кеслерин да аман этмейин, аны юсюне да къуру бюрюз, къарачай тукъумлу атла бёрюден да сакълайла. Аны юсюне да, къайдам энди, сизге, эшите тургъансыз ол затны. Ну, бир да аман выносливый элле, не тюрлю да кёп болгъанды. Ат, например, вообще кёп къуралгъанды, бир да аман кючлю развиваться этеди. Мен анга бек къууанама алай болгъанына. Энди биз билгенден, эл мюлк министерствобуз бюгюнлюкде кёп тюрлю форумлагъа къошулады, выставкалагъа къошулады. Ма кёп болмай да сиз аллай бир кёрмючге, выставкагъа къошулуп келгенсиз. Ол къайда эди, не бла байламлы выставка эди? Дагестанда болду. Выставка хар жыл сайын да болады. Былтыр главаны поручениясы бла биз этген эдик Ставропольский крайда. Бек кючлю этген эдик. Саугъагъа машина да бар эди. Быйыл да Дагестанда машина да болду, биринчи орунлагъа, Дагестанда болду ол зат. Сора бизден юч хозяйствогъа участвовать этдиле анда. Биринчи айтхан хозяйство Махар, экинчи Икарь деп барды. Икарь хозяйство турады Зеленчукский районда, анда акъ къойла бардыла. Акъ къойлары, ятлары барды, племенной. Мясошёрстная порода деген, ол буруннгу порода, ол бизде къалгъан, бир да аман бизге келишген аллай порода бла бир малларына биринчи орун алып, золотой медаль алдыла. Андан сора ма бу Махар деген хозяйствобуз хаманда биринчи орун алады, эм кючлю хозяйстволарыны бирине санайма бюгюнлюкде. Андан сора да ючюнчю Магнат деп баргъан эди да, ол да экинчи орун алды. Эки хозяйствобуз бирер орун алды, бирибиз да экинчи орун алды. Энди сен айтханнга кёре, ишлегеннге, кюрешгеннге мал бла иш да барды дейсиз, анга тюрлю-тюрлю амалла да бардыла дейсиз. Хо, не тюрлю жаны барды. Жерчиликге да бар, сабан сюргеннге да бар. Ма неме алып келип, сатлагъа да бар. Жангы урлукъ салсала, анга дери бар. Не тюрлю жаны барды. Ма башчыбыз, энтда къайтарып айтама, Рашид Барсбиевич, къайдам, болушлугъу бла не тюрлю направлениягъа да кюрешген адамгъа барды. Къуру садоводствогъа къаллай бир зат этилгенди. Жангы садларыбыз, къаллай бир уллу садларыбыз бар, кесигиз да кёресиз, алагъа да барды. Ма кооперативле къуралып, разный ерледе салынып, саулай республиканы бир кере салынып бошап, энди экинчи кереге айланылгъанды ол жумушда. Хусей, энди бюгюнлюкде министерствогъузну юсюнден айтхан заманда, эл мюлкню не зат айталлыкъсыз, къайдам, къаллайды коллективигиз, не бла кюрешедиле? Коллективибиз, ма Анзор Азреталиевич, Боташладан, къайдам, кесибизден жашды. Не жумушубузгъа да, бир затыбызгъа огъай демейди. Ишлесек, келишим адам, дыгалас этеди, ол да мадарына кёре, къайдам, хар небиз да, жерчилик да бар, ма бу малые формы хозяйствования деген бар, малчылыкъ бар. Болгъан направлениябызны да ишлетеди, барыбызны да башчыбыз олду бюгюнлюкде, къайдам, сыйынып, барыбыз да ишлейбиз. Энди, Хусей, былай ишингден бериракъ кетсенг, ма бу ишге къалай келдинг, кесинги юсюнгден хапар айтхан заманда? Ишге мен биринчи бери келгинчинге да Зеленчукде кёп жылдан ишлеген эм, председатель аккор болуп да тургъан эм анда. Анда животноводствода да ишлеген эм. Анда талай жылланы ишлегенден сора бери Черкесскеге келген эм. Былайда да биринчи неме болгъан эм, переработканы тамадасы болуп, бир кесек заман ишлеген эдим. Андан сора замлыкъгъа кёчген эдим. Энди биягъында аллында айтханыбызча, биз кёрдюк, Эресейни кюнюнде, байрам кюнюнде сизге керти да былай махтау, аллай саугъа бердиле, Къарачай-Черкес Республиканы эл мюлкюню махтаулу къуллукъчусу деп. Ма ол саугъа сизге не затды? Къайдам, Аллах разы болсун аны бергенлеге. Да ол иги саугъа да къайсы бирибизге да. Къайдам, мындан ары да кесими иги жаны бла кёргюзтюрге дыгалас этерикме, Аллах айтса. А былай атагъыз да, анагъызны джанында, кесигизни джууугъугъузда, тенгигизде эл мюлк бла кюрешген адам бармыды? Эл мюлк бла кюрешген адам мени къарт атам бар эди, Ижаладан Хыйса деб, Аллах джаннет берсин. Аны бюгюн да результатлары, ол берген результатлары выставкалада, аны алкъынча киши да хорлаялгъан деб да билмейме, но Аллах айтса, хорлагъан да этерикбиз. Бюгюнлюкде, ол заманда ол мясошёрстный породасы деген ма къая тюбюнде къошу барды, бюгюн да атамы къарнашы анда ишлейди. Именно аны къошун алыб, ол джолну бардыртады. А анда Егоров деб барды, ма бу овцеводствону тамадасы Россияда. Ол айтды: «Сени къарт атангы мен бир да ариу таныйма, ол заманда результатыгъыз бир тюрлю эди», алай-былай деб уллу сый да берди. Ма бюгюн да къарнашы сауду, Ижаладан Алиса деб, Октябрь элде джашайды. 93 джыл болгъанды кесине да. Ма бюгюн да юйюнде маллары барды, аны юсюнде къошунда четенлери барды, къош да туталла. Ма бюгюн да 93 джыл болуб, четенлерине къараб, кесича дыгалас этгенлей джашайды. Энди, Хусей, мындан ары эл мюлк министерствону къаллай мураты барды? Не зат ишлеригиз барды аллыгъызда? Аллыбызда бир заман кёб ишибиз барды, Аллах айтса, айтама да, башланнган кёб затыбыз барды. Разный тюрлю, хар джылгъа кёре разный программала келелле, разный затла барла, къайдам, келир джылгъа да, Аллах айтса, бир джангы затла сакълайбыз. Бизге къарагъанлагъа, бизни студиябызгъа келген адамла алгъыш сёз айтыб кетедиле. Къаллай алгъыш сёзюгюз барды сизни миллетибизге? Миллетибизге уа къуру игилик, насыб, Аллах ма мындан ары да джашнаб, хар не джаны бла да кеслерин айтдыртхан бир миллетим барды, миллетибиз барды. Аллах мындан ары да узакъ ёмюрлени айтдырыр насыбны Аллах миллетибизге берсин. Къуру бир аты болмайын, тууары богъан джаны бла да, итлеринден башлаб, хар неси бла да, тутушда да, неде да, ма быллай миллетибизде кёб болур насыбны Аллах берсин, айтырым олду. Сизге да бек сау болугъуз, хаман миллетибизге ма быллай передача этиб, бизни да чакъырыб, къайдам, былай этгенигизге Аллах сизге да разы болсун. Сау бол студиябызгъа келгенинге. Мындан ары да сеннге ма бу тутхан ишингде уллу джетишимле излейбиз. Ма бу саугъангы ызы мындан ары да къалын болсун. Багъалы къараучула, сизни энтда да бир кере эсигизге салыргъа излейбиз. Бюгюннгю бизни студиябызны эрттенги къонагъы, ол Къарачай-Черкес Республиканы Эл мюлк министерствосуну тамадасыны заместители Ижаланы Хусей эди. Миллетибизни, Къарачайны ариу джерлери кёбдюле. Доммай, Архыз, Теберди. Теберди шахар миллетибизни керти да ариу, таурухлу джерлерини бириди. Ма андан биз репортаж хазырлагъанбыз. Бусагъатчыкъда сизни анга къараргъа чакъырабыз. Курорт шахар Теберди тауланы арасында, Къобан сууну джагъасында орналгъанды. Миллетибизни ариу, тамаша джери табигъатыны ариулугъу, хауасыны тазалыгъы бла саулай дунияда белгилиди. Былайны дарман хансла ёсген чегетлери да кёбдю. Аны себебли бу ариу джерге тышындан да кёб къонакъ келиб солуйдула. Бу ариу сейирлик джерни бир кере келиб кёрген адам а энтда да ызына къайтмай къалмайды. Табигъатны ариулугъуна кёре адамлары да ариу халили, юслеринде ашхы адамлыкъ шартлары бла миллетибизге кёб игиликле этеди. Азияны да сынаб, къайтыб келгенден сора Къарачай шахарда, ол сагъатда аты да Къарачай шахар тура эди, Клухори деб тура эди. Школну Карачаевскийде бошаб, андан сора службу в армии, армия чотну да тындырыб, 3 джылдан артыкъ ол сагъатда тыш къралгъа, немецкая ГДР, анда бардыргъан эм. Андан къайтыб келгенден сора да Карачаевский районда райком комсомолада экинчи секретарь болуб ишледим. Андан сора дагъыда окъургъа кетиб, Ростовда высший партийный школаны да тындырыб, къайтыб келиб, андан сора совхоз Тебердинскийде секретарь парткома болуб, 73-чю джылдан бери курорт Тебердиде джашайма. Курорт Тебердиде да совхозну ючюнчю отделениясы бар эди, бёлюмю. 71-чи джыл посёлокну шахаргъа саналла. Аны бла ма бюгюннге дери шахар атыбыз, алай эте джашайбыз. Хауасы, мен да энди Москвада да джашадым, Ростовда, Харьковда да джашадым. Аланы да сынагъан эм. Былайны хауасына джетген джокъду. Излеб келген туристле да, солургъа келгенле да тюбеселе, алай айтады: «Ой, какая радость у вас здесь, дышать не можем надышаться», — деб, алай да айталла. Хауасы да иги. Ну, былайда тау болгъанлыкъгъа да агъач, неме да кёб битеди. Къарачайлыла былайда джашагъанлыкъгъа да, къарачай адетин да тас этмегенлей, мал да туталла. Шахар болгъанлыкъгъа да мал да бар, ийнек да, ат да, къой да барды. Алай эте джашайбыз. Ма бу курорт Тебердиде джашагъанлагъа да, келген, солургъа келгенлеге да Аллахдан саулукъ тилейме. Ишлери алгъа барсын, бир-бирин джакълаб турсун, ишлерге орун табыб, шахарда тышына кетмегенлей, ма бу шахарны иги этер ючюн ишлерге заман табсынла. Бурма чегетлени арасы бла баргъан адам тамаша джерге тюшгенин ангылайды. Шоркъулдаб келген сууун ичген адам а кесин къарыу алгъаннга санайды. Былайда кёб сулуу базала, санаторийле да барды. Курорт Тебердиде орун алгъан Миллет парк эм ариу джерлерини бириди. Келген къонакъла ашыгъыб, былайгъа келедиле. Эрттеги заповедник, бусагъатчыкъда уа Миллет парк былайны сейирлик джерлерини бириди. Келген адамла былайы бла шагъырей боладыла. Къонгурау таууш этиб келген суула Теберди ёзенде кёбдюле. Аланы тазалыкълары кимге да белгилиди. Ма аллай сейирлик джерде джашайды миллетибиз. Ариу тауланы къойнунда орун алгъан, табигъаты ариу, хауасы кирсиз, ма аллай джандет джерде орун алгъанды Теберди. Былайгъа тышындан да, республиканы тышындан да кёб къонакъла келедиле. Саулай Эресей, аны тышындан да келген къонакъла уа былайын бир кере кёрюб, тамашалыгъын кёрген адамла бери къайтмай къалмайдыла. Келедиле, саулукъларына къаратадыла, солугъан да этедиле, ма быллай таза сууун да ичедиле, таза дарман хауасын да солуйдула. Аллай джандет джерден юйлерине алай солуб кетедиле. Былайда джашагъан адамла уа тынчлыкъда, ма бу тамаша джерни ортасында, джандет джерде джашайдыла. Кёк ёзенде орун алгъан, джюрегиме джол салгъан, къалай сейир турнак кёллю Теберди. Джулдузлагъа эришген, кёкге хасха келишген, джазыуумса сюймеклигим, Теберди. Джулдузлагъа эришген, кёкге хасха келишген, джазыуумса сюймеклигим, Теберди. Къонакъ сюйген адамла джашайдыла таулада. Туристлеге къулач кере Теберди. Тийреледе, орамда тартадыла орайда, кёк шахар. Къаллайча орналгъан, танг джулдузум, джазгъы шахар Теберди. Сабийлигим, джашлыгъым, рахатлыды къартлыгъым, муратымса, джазыуумса, Теберди. Сабийлигим, джашлыгъым, рахатлыды къартлыгъым, муратымса, джазыуумса, Теберди. Багъалы къараучула, эфирде уа заманыбыз муну бла бошалады. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик.